ketika Mimi Peri dan Gugus banguniku sahur. Hei Gugus, makan kita lagi nak? Ya. Alarm sahurku si Gugus guys. Padahal aku udah aktifin ringtone Mimi Peri sahur. Ya, makan. Ayo. Coba deh Mami. Ya sahur. Sahur. Abang Gugus udah sahur duluan nak. Udah sahur duluan. Gugus, sahur duluan nak. Woi, Gugus. Oke guys, sekarang waktunya mereka sahur dulu ya guys. Kalian jangan lupa sahur ya. Gimana Cimoy? Enak sahur? Makan yang banyak ya. Besok puasa nih. Gak ada lagi cerita makan-makan. Nunggu sampai buka puasa. Gus, udah siap kenyang? Wih, nambah lagi tuh. Ibu Cimon ya. Makan yang banyak kalian Pika, comel. Besok puasa. Gak ada cerita lagi makan-makan. Sore pas buka puasa barulah kalian ini makan lagi, oke? Jangan lupa niatnya. Ingat, niat untuk berpuasa esok hari apa? Nih, ini kenapa nggak makan ini? Ayo makan dulu. Sila. Besok kau puasa. Gak ada cerita. Makan sekarang. Makan dulu, makan. Sahur. Oh, sahur. Makan yang banyak, oke? Nanti kalian lemas. Siapa yang repot? Puasa. Woi, ini apa lagi nih? Baru siap makan, siap sahur. Tidur pula dia. Udah baca niat belum? Hah? Yuk, asmara subuh dulu kita yuk. Jalan-jalan dulu kita. Cari angin dulu, ha? Woi, jangan tidur aja, bangunlah. Wih, memang pemalas sekali jadi kucing. Woi, Gugus.